Lemma' mon arasanan tatangghâ, tarètan, majhâdhi' sapopo. Lemma' nyaman. Padâ bân orèng aghuru bhubudhun sè para' bârâssa. Sampè' carèta, sampè' alè'-sellè'. Shallu ala Nabi Muhammad. Sajân mabânnya' maca shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Sajân bânnya' binèna abâ', ko'-lako' neng sowarghâ. Aktsarukum sholatan alayya, aktsarukum azwajan fil jannah. Sajân mabânnya' maca shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Sajân bânnya' binèna abâ', ko'-lako' neng sowarghâ. Sajân bânnya'. Sajân bânnya'. Sajân mabânnya' maca shalawat. Sajân bânnya' ko'-lako' binèna kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ neng sowarghâ. È kètab bâdâ karangan Ma La Ainun Ra'at. Karanganna Sayyid Muhammad. He. Ko'-lako' kaulâ sareng sampèyan bilâ maso' ko'-lako', bilâ maso' ka sowarghâ. Sagu-laguwân, rè, sagu-laguwân. Sagu-laguwân, angghep dâri pokol 6, nah, sampè' ghân pokol 8. Ampon matompes paraban, parabanna bidadari 70 bigghi'. Congo'. Billahi. Ma la ainun ra'at. Kètab-kètab, Pak. Sagu-laguwân matompes parabanna bidadari 70 bigghi'. Nèka pon lolok-olokan. Hoi! Dhuli marana! Engko' kasusu kèya aghârâ ghântèya. Billahi. Mengko mè' tèkanè ghellâ'i. Ongghuwân. Pas din kè'-lakè' panèka ta' pernah èpamatè bân Allah. Congo'. Oke. Sagu-laguwân. 70 paraban. Masya Allah, Allahumma ya salam. Kadhi ponapa, Kè? Mon nè'-binè' maso' ka sowarghâ, Kè? Aradhinan polè bân bidadari. Pas bâdâ soal, "Kadhi ponapa hokomma orèng sè maso' ka sowarghâ?" Ca'èpon, "Ta' kellar senneng, melupakan segala-galanya, kadhung la tapangghi sareng ajunanèpon Allah." Bâdâ ramma èkowa, èntè' ghâllu. Duta ka apolong bân binè panèka sambi aroko'. Nè'matta aroko' bân nè'matta apolong kalabân binè, sambi yung-dhâyungan, mè' sala. Masa' sampè' ngèlangngaghi? Nè'mat ka Allah, nè'mat ka Allah, nè'mat roko' laèn. Shallu ala Nabi Muhammad. Arèya, Ma'. Masya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. 70 bidadari sagu-laguwân. Aduh. Ajhât tadâ', jhâ' rèng pajhât tadâ' landhu'ân neng sowarghâ. Adâ'. Adâ' tempat orèng istirahat. Nyaman orèng istirahat. Adâ' landhu', adâ' apa, adâ' ibadah, adâ' apa. Laghuna karèna anè'matè majâ-majâ sè bâdâ. Dhâddhi, pong-pong kaulâ sareng sampèyan ghi' odi' neng è alam dhunnya, karena dunia adalah tempat bercocok tanam. Bilâ la matè, la adâ' la pansiun la. Sè alandhu' la ta' alandhu' sadhâjâna, bhâjâng, powasa la tadâ' panèka. Dhâddhi, bhâjâng torè kaulâ sareng sampèyan, karè sè molonga buwâna. Iyâ, mon ta' namen, Ma'. Panamenna jhâghung. Mè', mon neng dhunnya kan lèk-lèrèkan, pola bâdâ sa'duna entar dâ' enna' ater jhâghung ka engko'. Mon ghu'-lagghu' adâ' ta' bisa. "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Subhanallah, adâ'. Petteng mè' salalu engko' mè' bâdâ karèna lilin è madâjâ. Adâ'. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Dhâddhi, areng-bhâreng sènga', terutama binè'an panèka ghi. Binè'an, terutama binè'an neng è po'-compo'. Molaè ghân mangkèn kalabân maddhuna acara molodhân panèka sènga'. Nè'-binè' panèka cè' senneng, cè' lemma'an, Ma'. Lemma' mon arasanan tatangghâ, tarètan, majhâdhi' sapopo. Lemma' nyaman. Padâ bân orèng aghuru bhubudhun sè para' bârâssa. Sampè' carèta, sampè' alè'-sellè'. Bân tao, iyâ? Sapa? Sa'duna. Terros? Huh. Ta' tao jhâlân dhâplok. Pas ghellângnga èangghuy kabbhi. Sè bilâ jârèya? Aropèn pakabinna Sunaiya, ro. Tabu. Ella, orèng ngabus-ngabus kabbhi. Èangghuy kabbhi emmas sambi ngeppaè nasè'. Cè' lotè. Subhanallah. Ini, ambu, yâ. Ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè terakhir. Bâ'ân tao kabbhi, yâ, sapa sè nyama'aghi orèng bangkrut? Ajâwâb sahabat, "Sè nyama'aghi orèng bangkrut panèka orèng sè bânnya' dhunnyana, massa aonan, sapèna apasangan, tegghâl ahektaran, sapèna apasangan, dhâddhi jutawan, dhâddhi milyuner, salbâng èsè-pèsè kabbhi. Akhirra adhâghâng bangkrut, tompes dâ' sakalè, ghun karè ghusèna." Bânnè, bânnè sè nyama'aghi orèng bangkrut jârèya bânnè. Ayu polè. Èngghi panèka orèng sè asalla kaya, tapè kalakowanna pas ta' oddhâs. Ka bârâ' ka tèmor, ka dâjâ lao', makè sangkolè patompes. Ghânèka orèng bangkrut. Asalla andi' pas ta' andi'. Sala, ca'na dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Akhirra Ghustè Kanjeng Nabi ajâwâb, "Sè nyama'aghi orèng bangkrut èngghi ka'dinto sè bhâjheng asholat sè lèma' bâkto halè asholat berjamaah, bhâjheng ngajhi, bhâjheng sholawat, hadir ka muslimatan, hadir ka acara molodhân dhibâ'ân, patayatan, nahdhiyin, nahdhiyat, silaturrahim, ampon bânnya' amal solèna. Kèng amal solèna èpatompes dâ' sakalè, karna dâ' laèn lakona, ngarasanan, tatangghâna, satarètanan, samajâdhi'ân, sapopona, adâ' èpatompes. È ka'dimma ghânjhârânna ngajhi kaulâ, Ghustè? Ma' dâ' sakalè, Ghustè. Adâ' la èbâghi ka sa'dunna roma bân jhâ' roma bân lako èlasanè. Dâ' sakalè. Adâ'. Lha nèka bangkrut kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Ambu, malaèkattaghi orèng bangkrut ambu jârèya. Mon bâdâ orèng arasanan, ambu, ambu nyo'on sapora engko', tang amal tako' sè èkala'a ko'. Terro tobut ko'. Shallu ala Nabi Muhammad. Moghâ-moghâ lembaga neng ka'dinto, kampong ka'dinto, dhisa ka'dinto, èrejhekkèna katentraman, kadamaian, salamet dâri cem-macem musibah, bâlâi, pètennah, bân sacem-macemma sareng ajunanèpon Allah. Kasab usaha kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, sadhâjâ keluarga besar è ka'dinto mangghiyâ jhâlân sè ajembhârrâghi, ngontongngaghi, malattak hajhât Makkatul Mukarramah wa Madinatul Munawwarah. Ngaollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, lembaga ka'dinto èjâgâ èraksa sareng ajunanèpon Allah, salaghi'in arè ta' metto dâri bârâ'. Santrè-santrèn moghâ èpadhâddhiyâ orèng sè bânnya' èlmona, sè nafè' bân sè barokah. Èpadhâddhiyâ santrè sè anfa'u linnas, kèyaèna bân nyaèna bân tapottrana èpalanjhângnga omorra sè barokah, sè bânnya' mabânnya' amal shaleh dâ' ka ajunanèpon Allah. Èngghi jhughâ kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, para wali-wali santrè, jhughân sareng ajunanèpon Allah sanantiyasa èpajungnga kalabân pajung rahmat dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto bisaos, hadanallahu wa iyyakum ila ahsanil qawim. Apa, Na'? Oh, iyâ, du'a, iyâ. Ollè du'aan, kok. Aduh, ya Allah. Yâ, cè' ta' ambu sakalè. Bâri' mangkat pokol 10. Dâpa' ka pakandhângan ghun kacoba amangorip. Kandhângan di lao' masjid sè mewah, wah. Tertib sakonè', abi-abi temmo alik, jâgâ, awudu. Marè awudu, pas temmo bâdâ orèng. "Ajunan asholat è ka'dinto?" "Èngghi." "Isya?" "Èngghi." "Ta' langkong, Kèyaè, imamèn ka'dinto, Kèyaè." Imamma tompes dâ' sakalè. Konjhângan kakabbhi, wah. Aduh. Kaulâ pas nangès, "Dhu, masjid cè' rajâna kandhâ la dina'aghi supir dâri adâ' remma, engko'. Dhu, Ghustè, ya Allah, ya Allah, pola arèya tandhâna kiamat ta' iyâ, engko'. Ma' engko' ya' cè' pernah neng è dinna' rèya. Ma' terro dung-tèdung neng dinna' engko'. Masyaallah, ma' arèya adina, supir dâ' sakalè, ya. La konjhângan kakabbhi rèya, la tadâ' supir rèya, ya ta' ajhâlân masjid, ya. Pojhur, bâdâ supir cadangan. Ya Allah, tekka' bân-bân sè rep-reddhu. Iyâ pas ngèmamè neng ka'issa' terros ka paragâ'ân dâjâ. Di paragâ'ân dâjâ sè dâpa'an ka compo', pokon la cèt-pècèt bânnè ghun sakola'an sè paraè. Makè umèn kacong abit paraè la. Adâ' paraè ghâllu. Nèka mangkat kanto. Marèna mangkat ka Pakong. Subhanallah, iyâ la bân pong-pong bâdâ kana'. Mon pong tadâ' pangapora la jâlâ, bhâi kadhung kerrèng, ama'. Tos ngantos siaran neng è loudspeaker, mè' bâdâ orèng matè. Polana èpadhâddhi tokang ngadusin. Bân marè abhâjâng, pamaca teleken no biyasana nyopaè tekka' ghun ca'-oca'an 20.000. Aduh. Aduh, ya Allah. Ya Allah, adâ' ècapo' corona, mamèskènan. Pangajiân gagal kakabbhi. Molaè dâri bulân Sabâl, gagal. Masa' bâdâ carètana bulân Molod tangghâl 15 neng è Perancak ghi' bâdâ haflatul imtihan. Shallu ala Nabi Muhammad.